أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نعلى سبحانه وتعالى تنت من جرتك تنتو وقولا mben interim paty leda kontone na xone rabu fabacar kekendo tombn diat anala dokuñol mume mbe aprc dol kontoe na mil be gambiya anin gambi'a bantala banqo dinkendolu banqo kanunte dingolu mba falal mume ko aslamualeykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh nda muhammad maronde mutana ni arami salmola nga subhanahu wa ta'ala tentu manso jarta tentu la dunia nemo mario aning lakira nemo mario tonya manso kiti tela maso Gambia dingolu, p arsi dinkendoolu banke dinkendoolu banko kanunté diŋolu atol min kamla moy ning hakkilola waatiwaati mba falal mume ko asalaamualaykum warahmatullahi taala wabarakatuhu adama baro iblisla mansacunda Atul alka ala minni ala subhanahu wa ta'ala alamankilin fabi a yi a ala irabi kuma ka ala the bell atol ala subhanahu wa ta'ala alasubhanan wata alamankilin atol lotajen ala, ala al kana sali nasari fele kana bula nkana bulakon al alka le di. Fo a all ya mera alkawal sun hana wata lalene ban alkawal fahomlade ne wallahi alkawal fahomlade ne idan ne yin manzakun ko ku tabi a bidankula alkawal kan ikawar mole ko da ke tembele president jami'ai ke nushin gwarashe da kamano dimola idan fana binawar wikela

wallahi alkalifin wani jele barazan yata de akwai -da ta ferko babil babilman sabbin murar na bangota halittar akwai ta yi malafarko de buri daura diya te maruwarmuwar diya te ta je. ta fu na fu. insha Allah hurardi alasubhanawar talalawar wato da kiti la manso abu kai jo ta set adam bara otu ne <inaudible> na masakun dalibandi ne ita nilan masakun da hanyar ibrisar hanyar masakun dalibandi ne alitanya ga jawo ya labar sanarwa wallahi kubal wallingan nan kan Balangata. akwai ta fer

Gambia Immigration Department ada baru lah mama Ale one di funding ke kini ano alia aras, karfla, tilimuang abe aras ring. Albu kado afata zero kono. Alia smogul alia fintindi alka sambalop tanoro, alka fani afokafu afata afo le.

abu sa-arla wallahi al-tanya abin jauyala abu sa-arla ato da muhufala aladi a turajen masakun da muhufala aladi har dama da rek. rabu buwannan rik abokakawa ala nin alasubhana wata'ala yasan da albanyen be kanar wata bai da man sakunda da ibrisala masakun da

alka fanya alka la al tanya be jawi ala be sangarla la ale mo jay sleman baji ale mol tora ala mari man Alas te ala subhana wa taala nan te kayra kilaliye general sleman baji ya remember Waatomi na ye Ayisa Fatiki e fati. ye Portocol nyin Ayisa Fati nye mu moliti mialɔŋ ko ye Korda Diallale ye Korda Diallale araun kootu a kordaan nyin a sotɔ nyaadi le ye wane di kordaale ta ye Sambodja ye o kordaan nyin ta o kordaan nyin iko.

na-amifonyola mallale akwai ko na fonyo abimallla malla sol ba ji di. fintiyen jabi a yi zafati fintiyalen jabi fonga min fun hafani ala alakanu. owatu yi moroni ya site mulki tara aras ka sama nri e ji yankuba ba ni sulo na ala lajin kuma nan alkohin moro moronin bute the operation commander of the junglers akatakela akwai mundalatin na ibanye pala fo ilo ko ya tafi kalon fo tonya-tonya yi ka bane president jamil ya sule manta par kela ya le lafai toni president jamel si ya yi nika mundalatin na moro moronin lipala.

ñi ay sa faati ñi kam ñu fotay ak follow nata state house e ga volé fat faati ñi fat faati jimbe jamme nenea pusilun kata ogakang, ogaya ngata oga kan oga do la tlo benna tlo benna General Sleman Baji

batu layala audio dookoona a fo nu njeg toñalom asb alatakayi rookelee bilax wallaxi tallaai galté alala ning parte ka may bediyaam laal bayi foos galté ala sobxanahu wataalala molkongan foño kaloo ade billahi wallahi tallahi nimfartai kama ni ben yola da nimfartai kama bai force ibe diamular solbani ya yi kuri amince iba vomit lale alu jata jamani yalon iko wata wata sol baji ma ni nina jimbe jamme ma da muhammadu maron min ilimin batunan tabbin gambia banko kan.

ya ite ita bin alkan ne ay kabirin slemans singulun yasi a yankola nan ko akwai ma'abari na di de to mu ansu baji leti a traịtomikia ansu bagi leti ito mu alejato leti bin alkan ne ite slemans singulun nyasi minal alkan ne amijan me yalo ala n'yerefa audio mole ko.

قلت على الله بالله والله تلا نن الجن جنتا البارنا كنت محمد مرن بس سمرين على سبحانه وتعالى الله من تامور يا من تامور تنيالي برين الجن نال تلا تنيولا على فين دار بتوانيا فولا أساني يا بالله والله تلا على نعتادي ما نكون دال كما نال بلا فون دياتا سليمان سينغول ناسي أمي جامي عليه جاتا al alakool ke de al alu mobinal mbalbatun kan de al continue al continue jeral budget banko dundi ñoko na ay tiñaro ke banko kan al Mokanovo mo kanofa al mo kanofa yalla watto mulka albe apr sile al sofe jeral kafo sa montrer de nalbe janti nawte bayla mook nalbe janti And then it is lema singulnya simingka information ditelekafo like in ko. As the good if only pus, purun to the to the to the cattle agents. Wamari fanang bulatra kan ne bulatra mari kan ne kak. Amari fanang isha allah rabbi abe fente abe to nyafo la set. ngami fale alin jabi atol musa be alin jabi. Aleu jaraf ite mandakolli, ite slema singulnya si ite koy to mu. ansu bajaj d jami'ani ikohonta muhammad maron ita gba a jeril fonte yenta devonport gambia banko kan ba ta nile kwa tous no lante tala billahi ilekwara ta 2009 tala belorin to kang sol baje banko tinyale ito le banko beru ito le maulu na yi wani mata hortakunan ana anyanwula jim le banko ito le maulu anyi to be kun

almolin da hannu a taurayen wulabban ko bemurin di koma bene e la ebe a fulammoli ko presidan jamilan manso yalifin ofishiyar adam abarauti ninja takin da ya bunda long presidan jamilan manso yalifin ingantar Ite ita manke alon ya shi da namoti sabale sabali ingabi the recovering appointed as a secretary general at the state house email email the fake email yefla tole safet yefla to another email wo the other email I information information pass

pandirin mbay ning president jamé prika ka ñoo bebe kuri ala duma, kour douma eté la ñing email la ñing email kabriyef ila fest ngeem ki pandir mbayé ika ay ñadi lé tank Subhana ta ala subhanahu wa ta'ala nga ala subhanahu wa ta'ala tentu ay na jabi a ye na do a jabilɛ min baatina bɛ don kookɛ la state house kɔnɔ ale y'o do a jabilɛ i ko i bɛ kala a juusi la i la kalan i ba juusi la to destroy president zame alamasakula k'a destroy i la pɛnɔ la i ko i la pɛnɔ i ba juusi la ka president zame destroy. ila ñen kuriya ko be sorbaji akalamta la ay de ya because albe mo kurumolati a tole mob la ñin torobé house informational pass kata fa ndir mbay kan even dawo time president jamena find the state house ko no ala move pandir mbay alone obey fembal bulmiya bolo min ya nakindi a bɛ adc de bolo adc baro alamufuwa mufu alkalon na bidan mafi mula ni dabi daga kallon k'a kafin mula ya kawo haifisar jami'ar bansa ya wato walfisar adam baroti ala yi kuri akwai masakunda alibbankon murin da koma ya jibe de be fa ladoyal konote omola gabi bag ka ñu e éi political party. wol nate mansa ya la wol nana manta mansayà la ganbia banko kanatol y àlla karolebunkidool lifa al la kayro alio le bunkidoo la aliaafaa tak. te modu sabale de secrétaire fooma secrétaire général ete jum lejum letake ita footi fa dunia keetoofoo elaw kalaami uus e, a ka, jabea government distroka jabe ditroybdolo ba le jeggael eñ ol

jikiolle kalual kaka adam barolmade du fatu network ni ñu ko ya campagne le acampagne o kenu qicipolitical pati o le wala ne yete ares billahi moomat sabale atol ala be toña f la ga al betoña fo lagambi'a diol yele adolay gambi'a diol coumboondi iloo kala ale koy président jamel masacoundae ba distrol no kala la ya seni le email ola kata pandier mbaykan america ay tant e allah sobhanahu wa taala ay pré cot almigti alla have my prayers President Jammeh appointed me as a secretary general of the state I will use my pen to destroy his government I will use this pen to destroy president jammeh all that will turn back to you inshallah rabbi ning ala subhana wa taala sonto be murne kanne yalo nge wonen ng koy koy hakilotu enako ma dadé inshallah rabbi to nar sabat lale ning ala sonta Allah wato le sida mandina mandina ba ngolu alhamdulillah esa fal alla, Allah banko Allah Allah sati to bin jasi yayi jay kansulo Dicap, ciap bi di. ya long atolu albuka la for kanta

a kila salallahu alaihi sallam a maimakotowar mintan di ma'ulala wani musifar da jihar bale. Ni min diamanta a matofa ala'udiyoyin kona ko adamabarobo Adama baro adamabarobin da jihar nabalai munatan na haifo esafala yana tele maafin wala alamannu lidila akwai esafal bi alalakan da Allahu kano

al timo fuaro ane muka fenke no afong ai nyembe mu di al kami nga ba gambia ai sotola muk billahi ai Alamari sotola ala mari man satala la wato sida nyimu karandi di gambe bebe ning Adambo ning Adambo bo jahannaba adam bo ni masak na jahannaba adol judi political party al dabi kabirin adam bolo Trako ko atila dingo di seitanu la ko atol ya sindi udp atol kamien fanan ki atol alo kata fure le fure kata la dingo ko kata ka wuri atol ka hadama dingo sare le atol ka wulum da sare atol fanan atol law ku be nyaadi le ning adam bolo da jahannama adam bolo na ma support de al ka da jahannama le atol da adam men do fanan de jahalal de nan atol jahanaba caaboo baato leblaaaa caaol nal bala batra coma fola alkakal ba tara ning courano jakase atol alfalu altol ning esa fal min minke vidéo toña toña misil me nafigol be gambia banko kane de misili nafigol e be fari gambia banko kane de moomi mobe moobe ñaja télévision de A ko islam diinoo waneŋ diinatomal bee kaa nyaŋ tale islam diinoo waneŋ hamadiyaan ol kaa nyaŋ tale waleŋ ni sial kaa nyaŋ tale sial mi bulata anabiwom baala hana hamadiyaan ol nyatoŋ koo mi ko elemi nyatoŋ koo ko ata ni alee laala laaraan kilin ne mɔri mine yi bon di idaal kɔnɔ ata de ko waleŋ ni misiri mɔri bee kaa nyaŋ tale ɛ safaale kumakanoo wɔn mo kilin kan a loo a ka sira diya la alfa alka duwa wale. alte alial ali al fonga cross <laughs> bang alla karan wallahi al malala karan fengol Almurung al murun ali ala dino karan dingolu Molf ka finti Presiden ka fale ko president jamme atina gambia banko kan foni adama baro yalla win 2021 election after the election president jamme murana gambia banko kan

hadamba din klimbanku non telephone nga more dogo min tognie mor klimbanku telephone nga moro min tognie ele kalam mena tanela ko ele kalam fanyalam ele kalam ku non tela touche and then the, this is this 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 one i'm appealing to the the adviser of the APRC political party my adviser APRC adviser Honorable Lysine, my daddy. I'm appealing to you. There are some hypocrites in APRC. Those hypocrites, I will come to them. I will come to them. There are some people, those who are taking the information, they are giving wrong information to Sleman Nyasi, telling Sleman Single Nyasi that the executive members of the APRC are paying us so that we can talk. so that we can against three years now. That has never happened. One another man Amobe A mobe APRC konole, a ntol minka diam ka three years short na ikantol jole. Wale ati na kabrin slema si ngunyas le audio aing attack, a ko rambo jata le kante bula purunga diam. A kangola wakang. Nying aliw jada, miyeng kol jamani.

ko aliyo atale ko aliyo ko atale ko o maade bari nati o ma son ka to fo ni ngade ka to mu an su badji lati ya bran des ci bitale ni nga audio bonding ko an su badji ngon attaque e bamrela o mbi agalter o safo mohammed mari audio bonding kamal ko min tanin teng a tra ni mbe sirin jaman ban ko le kan ala la dokolke ko le ke ngal sole kar ngal sole til tam fanak ala la dokolke ko le ke ni kala la ni parta memu nakanka tanala ko allah kala man fennon tela madame malto ni mbe to nyale kan al man fennon tela

Banco Tirol fo banco Kanon Tirol Banko kan fo banco e Bantala banco Dindin ke wa muska franke mbal be Gam al bari mala na rekore nge mala e en sane Medi ya la me muy la hatonya catun nim muy ta isa fo muna be na ha be se wore Mune se won ka kumul mi moy gambe kono nin o foy saa fo ka alaa ñaamata qom ko yaaje mool la koro ka sewo walla ani kor min mu korti mi ya ko do ya lay ka ala ya lay ka omo krol ti moo ma ñana sewola men n bare kyfamamiaoy wakafooyr añ foy Andu nyin ka diya ke ba da ala hani din newa na foyi la ka diya da kono ne. Nin din ya foyi sa timpa. Para sa tara ito nya la min na nata purun kana ka ci ala kota je. E nya nco nyin nata bi na ko al nimbara ala baraka ba Ni ya yanka kal nimbara ala kata ku nimbara walla. Ba yan kata ku ce ndo da nimbara la la. ku jawo fa ne sa nimbara la ka te fa ya i ko bulomi ye jatoo firiŋ e siti wole kaa firiŋ bulomi ye jatoo siti wole kaa firiŋ mdunta maata dum baliya ye fisal yei lali min ne ko e kanake mamo yaace eka jeñalal maningoolu mata fo la ko dindin yaayi la ninamantana kanal ga i'ankoolu

ye yenna ke baba i bankuo ga yayajamme n kae haa ñanta kelawola ñam e ya jindi fanya ka nkoye haa ñanta kelawola ñam koye m fan kamfata baje nnio toorata ñaajio jiitanga mira mem benagambe aye wala ye sila anaata kembuluni misabat bare mban sembe soto n si kunoje bare bidi sitangaaje ko alal ɓe ñing kuol be kooma alasontalale

baroñoon mansa ke do te kere hara waɗi hinante o mi ya lonko ika gandintal elle adiame mi ya lonko ŋanio baɗa ɓe mool fala koye munawmuaju u yadaɓe min kanateaɓrfoi i m a bare nkoye ka fatalla mansa yagor koye mansaakewol miyalok moolka fayl fata masagor fatale ke ɓe fa ngani ola mo ci mo jelle fatala barin te bandol fola banta mbadiol Nyi ya ya jam ni. Ata ata le. Ama beri amu fala beri a dictator lo. Ama beri a spare. Mkuu yako. Allah lah kilo tal kaku molo Allah decide. Alkanatani misajan. Hei, ujubillah minjalkan malah intangka wala malah watakyalah.

ndungkuo anin mañana ɗumnamin to walla ñanda bola nyota bitilo gammia alɓi ta kan sécula state womi kuma kilinnati folo mi ya lonko min koko secular state, Mee, secular state dingol bika ka ceeɓal horoma bika dingol ka digol kala ɓenno diwo ding min diya so, no soo kenoola sebono a baana fatolo wato wati dino, la dinoo ma min foyenteente la aɗom maioo karantal

Alaiman Sayadi, momo la aye, la fani ba a yi wule shiga a ya amure ta. Ota, ka minke a laftaye wale ke? na wala ko ala Bara laftan min na bankoka a laftaye wale ke, furin la o Cairo ya k'o osoto a bankoka ita yanta wale kyala. Ota, ya yi aka wale kenu. Bari

<laughs> Sayan na londe, “Banko, dimon emirallah, a yi halittata Allah na farkan” Wale fi siyata wani -di dimon emirallah a yi halittata a talar na farkan, a talar na fatige. “Sayan, Gambe banko, jumalon jumati, jumala marta jumala, jumalar tamu jumati. Gam-yangul ni toron mahal fafofo, abu dasarin, bari alama al’ayake, bet. bare san bili farka so la ta fola ko ba ni won den no ndel bela fere adam baro e teni es ke no pro nyi ko mo be a fango long mo be a lo dula mo be a lo itemu munet e ti nyanta munet kala fa lo mbali a sembo warta no ngambe ba ci ni nga fo e ko mala ndi sa ka bula mo la ani mam bula mo de min be kerin ko le fo andu man ni ko min ci ta wala ka fo min fota wala ci to wallahi gambe an

balu ñini dawot wo balu alten man tara fen sotola je alala hakkilo to yaya wato la ibola kata duna gambi aman dun je colèra ani magala galamota katu mu non a jikita fangolla a jikita alala a yaje ko min mool ñanta ñinecela na balu nga boñim mo furuol la kuo ko wala na ku furugo ɓe kanala ɓanu kan bare mimbe ñaadi ala dulal ɓe soronde allah ɓitikol kolbe sorondi

kana kuwol jaba cesom woto moye ka landi kene bato. ba to nta fara ba ñantanna de kaa fo min na ñantao ɗiya dayaa tayena ka diya, diya hani min na karago diyaa tahena ka hani ntel ɓe ñing jaba cesota wotola nyoyele ka be landi kene ba to butun kude talalon ma mma kunta min to o, o baraha <laughs> ngai ga kunta min to